Maitei mba'éichapa peiko joa, ápe ñamyesakãpota ñane rembiapo jepohéi rehegua. Hola, ¿cómo están todos? Ahora trabajaremos la terminología guaraní del lavado de manos. Emboykue nde po ýpe. Emboykue, mojate, nde po, las manos, ýpe, con agua. También podemos decir emyakỹ nde po. Emoĩ havõ reikotevẽva rejaho'i hag̃ua nde po tuichakue javere. Emoĩ havõ reikotevẽva, pon el jabón que sea necesario, rejaho'i hag̃ua nde po para cubrir la mano tuichakue javere por todas las superficies de la mano. Eikyty peteĩ nde popyte ambuére. Eikyty, frota, peteĩ, una, nde popyte, la palma de la mano, ambuére, por la otra. Frota una palma con la otra. Eikyty peteĩ nde popyte ambuére. Embyaty ne kuãnguéra nde po akatúa ndive ha eikyty hendive nde popyte asu. Junta los dedos de la mano derecha y frota con ellos la palma izquierda. Embyaty ne kuãnguéra nde po akatúa ndive, junta los dedos de la mano derecha ha eikyty hendive y frota con ellos nde popyte asu, la palma de la mano izquierda. Remongu'évo egueraha tenonde ha tapykue gotyo, al movilizar con movimientos ascendentes y descendentes. Ha péicha ojuehe, y así las manos entre sí y viceversa sería. Ejohéi ýpe. Enjuaga con agua. Ejesareko ha emokã porã peteĩ mokãha ndénte reiporúvape. Ejohéi ýpe. Enjuaga con agua. Ejesareko ha emokã porã. Sékate cuidadosamente peteĩ mokãha ndénte reiporúvape, con una toalla de uso personal. Emboykue nde po ýpe, mójate las manos con agua. También podemos decir emyakỹ nde po y reheve. Emoĩ havõ reikotevẽva rejaho'i hag̃ua nde po tuichakue javere. Pon el jabón necesario para cubrir toda la superficie de la mano. Eikyty peteĩ nde popyte ambue rehe. Frota una palma con la otra. Kyty, esfregar, popyte, palma de la mano. Embyaty ne kuãnguéra nde po akatúa ndive. Junta los dedos de la mano derecha y frota con ellos la palma izquierda. Embyaty ne kuãnguéra nde po akatúa ndive ha eikyty hendive nde popyte asu. Remongu'évo egueraha tenonde ha tapykue gotyo con movimientos ascendentes y descendentes. Ha péicha ojuehe y así viceversa, o sea, hacemos el mismo, el mismo movimiento con ambas manos. Ejohéi ýpe, enjuaga con agua. Ejesareko ha emokã porã peteĩ mokãha ndénte reipurúvape. Sékate cuidadosamente con una toalla de uso personal. Ejesareko ha emokã porã, sékate cuidadosamente, peteĩ mokãha, una toalla, ndénte reipurúvape que solo tú utilizas, o sea, de uso personal.